Lexía 1. Bíða á flugvelli. Hæ, ertu líka að bíða eftir flugi? Það virðist sem flugvöllurinn sé alltaf spenntur á virkni. Já, ég er. Ertu að fara í frí eða er þetta viðskiptaferð? Ég er að fara út í stutta ferð til að endurhlaða. Hvað með þið? Ég er að ferðast í vinnu en vonast til að kreista í einhverja útsýnisferð á meðan ég er þar. Þetta hljómar eins og frábær áætlun. Það er gaman að blanda viðskiptum við ánægju þegar mögulegt er. Nákvæmlega. Ég reyni alltaf að skoða nýja staði, jafnvel þótt ég sé á þéttri áætlun. Já, og það er frábær leið til að gera sem mest úr ferðum þínum. Örugglega. Ég elska að uppgötva staði á staðnum og njóta menningarinnar. Við skulum halda fingrum krossaða fyrir slétt ferðalög og frábæra upplifun. Kennslustund 2. Ferðaaðstoð. Góðan daginn, ég vil gjarnan aðstoða þig. Hvert ætlarðu að ferðast til? Þakka þér fyrir. Ég er að leita að bóka ferð til Ítalíu og ég hef nokkrar spurningar bestu valkostina. Það hljómar dásamlega, hefur upp á svo margt að bjóða. Allt frá ríkri sögu sinni til ljúffengrar matargerðar. Alveg. Mig hefur alltaf dreymt að heimsækja sögulega staði og njóta ekta ítalska matar. Við skulum ræða ferðaáætlun þína og sjá hvernig við getum nýtt ferðina sem mest. Það væri frábært. Ég vil tryggja að ég lendi á öllum þeim blettum sem verða að sjá meðan ég er þarna. Já, og ég get hjálpað þér að finna bestu gistingu, afþreyingu sem henta áhuga málum þínum. Ég þakka það. Það er gaman að hafa einhvern fróðan til að leiðbeina mér í gegnum skipulagsferlið. Ég er spenntur að hjálpa þér að skapa ógleymanlega ferðupplifun. Lexía 3. Setja tímamörk. Já, að setja tímamörk og áfanga mun hjálpa okkur að fylgjast með framförum okkar á hæfileikan hátt í öllu þessu verkefni. Þegar við höfum skýr markmið til staðar verður svo miklu auðveldara að vera einbeittur og áhugasamur. Ég er sammála áfanga gera okkur einnig kleift að fagna litlum afrekum á leiðinni, sem heldur línu þátttakandi og okkur gjafi. Já, viðurkenna framfarir skiptir sköpum. Það skapar tilfinningu fyrir afreki sem hvetur alla til að halda áfram að vinna hörðum höndum. Auk þess hjálpar það okkur að bera kennsl á hugsanlegar áskoranir snemma, svo við getum tekið á þeim áður en þau verða stærri mál. Það er frábær punktur. Að vera fyrirbyggjandi í nálgun okkar mun skipta verulegu máli í velgengni okkar. Við skulum gera grein fyrir tímamörkum okkar skýrt og deila þeim með línu til að tryggja að allir séu á sömu síðu. Hljómar fullkomið. Samskipti eru lykillinn að því að viðhalda jöfnun og ábyrgð. Ég er spennt að sjá hvernig skipulögð áætlun okkar mun leiða okkur til að ná markmiðum okkar. Lexía 4. Sambandsáskoranir. Hei, hvernig gengur sambandið þitt? Ég hef tekið eftir því að þú virðist vera svolítið hugsandi undanfarið. Það hefur verið krefjandi undanfarið, til að vera heiðarlegur. Við höfum verið að reyna að koma betur á framfæri en stundum í erfiðleikum. Ég skil, samband geta verið sterk. Sérstaklega þegar báðir félagar hafa upptekið líf. Já, það er satt. Það er erfitt að finna tíma til að tengja djúpt þegar allt finnst hljóð. Ég held að það sé mikilvægt að forgangsraða þessum augnablikum, jafnvel þótt þær séu stuttar. Alveg. Að leggja tíma til hliðar fyrir hvert annað getur styrkt skuldabréfið og hjálpa til við að takast á við öll mál. Samskipti eru lykilatriði,
Ekki satt, hefur þú talað það sem hefur verið að trufla þig? Við höfum, en það virðist eins og við höldum áfram að hringja aftur að sömu atriðum án þess að leysa þau. Það getur verið pirrandi, stundum getur leitar utanaðkomandi ráðgjafar eða ráðgjafar veitni sjónarmið. Lexía 5. Friðsamlegar samningaviðræður. Áhrif samningaviðræðna eru oft djúpstæð, sérstaklega þegar báðir aðilar afnema stríð. Já, það er heillandi hvernig samræður geta leitt til friðsamlegra ályktana, jafnvel í mest krefjandi aðstæðum. Nákvæmlega þegar lönd koma saman til að ræða mismun sinn opnar það dyrnar fyrir skilningi. Og það er mikilvægt að viðurkenna að stundum getur einn aðili enn haft fyrirvara þrátt fyrir friðarviðræðurnar. Alveg að fletta þeim margbreytileika krefst kunnáttu og vilja til að hlusta á áhyggjur hvers annars. Já, ég held að samkennd gegni lykilhlutverki í skilvirkum samningaviðræðum og uppbyggingu trausts. Fyrir víst, við skulum ræða meira hvernig þessar meginreglur geta átt við dagleg samskipti eins og heilbrigðu. Ég myndi elska það, að skilja listina að samningaviðræðum getur gagnast okkur á svo mörgum sviðum lífsins. Það er dýrmæt kunnátta sem hjálpar bæði í persónulegum og faglegum samböndum. Lexía 6. Regnhlífarinnkaup. Ég er viss að þú munt finna fullkomna regnhlíf, njóttu þess að versla. Þakka þér fyrir. Ég þakka hvatningu þína, það gerir verkefnið meira spennandi. Alveg, þar eru svo margir stílar og liti til að velja úr, svo það ætti að vera skemmtilegt. Já, ég elska að velja út eitthvað sem endurspeglar persónuleika minn á meðan ég er hagnýt. Nákvæmlega, góð regnhlíf ætti að vera bæði stílhrein og traustur fyrir þá rigningardaga. Ég er sammála. Ég mun sjá til þess að leita að einhverju með þægilegu handfangi líka. Þetta er klárt val, þægindi eru lykilatriði, sérstaklega ef þú ert með það. Já, ég vil ganga úr skugga að það sé eitthvað sem ég mun njóta þess að nota. Láttu mig vita hvernig innkaupin fara, ég get ekki beðið eftir að sjá hvað þú velur. Lexía 7. Tískutilraunir. Örugglega ég mun eyða deginum í að prófa mismunandi stíl þangað til ég finn þann sem hentar mér best. Þetta hljómar eins og skemmtileg áætlun. Tilraunir með tísku geta raunverulega hjálpa þér að uppgötva persónulega stíl þinn. Já, og það er ótrúlegt hvernig að reyna á mismunandi outfits getur breytt skapi þínu og sjálfstrausti. Alveg, tíska er form sjálfstjáningar og það er mikilvægt að finna það sem lætur þér líða vel. Nákvæmlega, ég hlakka til að blanda saman og passa þangað til ég finn hina fullkomnu samsetningu. Það er andinn, og ekki hika við að biðja viðbrögð, stundum getur önnur skoðun skipt öllu máli. Ég er sammála, ég mun örugglega ná til að fá tillögur. Það er alltaf gaman að fá stuðning. Já, við skulum gera dag úr því. Ég vil gjarnan hjálpa þér að finna frábæra búninga. Ég er spenntur, þetta verður skemmtilegur dagur í tískuskoðun saman. Lexía 8. Railroad fyrirtæki. Járnbrautarfyrirtækin gera sér grein fyrir því að það hefði verið of dýrt að ráða kanadíska eða byggja járnbrautina. Þetta er áhugaverður punktur. Það varpar raunverulega ljósi á þau efnahagsleg sjónarmið sem liggja að baki stórum framkvæmdum. Já,
Það sýnir hvernig geta haft áhrif á ákvarðanir í helstu byggingu innviða. Alveg. Stundum leita fyrirtæki að hagkvæmari valkostum, jafnvel þótt það þýði að ráða frá mismunandi svæðum. Nákvæmlega þar áminningakerfi heimsins samtengd á vinnumarkaði. Og það vekur spurningar réttindi á vinnumarkaði og sanngjörn laun fyrir starfsmenn sem taka þátt í slíkum verkefnum. Já, þetta mikilvæg sjónarmið sem ætti alltaf að taka á í umræðum atvinnumál. Ég sammála. Við skulum kanna meira sögulegt samhengi þessara ákvarðana og áhrif þeirra á samfélög. Þetta hljómar eins og ætlun. Að skilja þessa gangverki getur veitt dýrmæta innsýn í núverandi kerfi okkar. Lexía 9. Hreinsunarvenjur. Hvað með að viðhalda hreinlæti í rýmin okkar? Ég held að það sé mikilvægt að gera það að venja snyrtileg daglega. Alveg. Hreint umhverfi getur bætt skap okkar og framleiðni verulega. Já, og að þróa venju fyrir hreinsun gerir það að verkum að það líður minna yfirþyrmandi. Nákvæmlega. Þegar þú gerir smá hluti á hverjum degi kemur það í veg fyrir að ringulreið byggist upp. Ég sammála, það lítið átak sem borgar sig að skapa skemmtilegra íbúðarými. Auk þess setur það gott fordæmi fyrir aðra og hvetur þá til að halda hlutunum snyrtilegum líka. Já, skulum skuldbinda okkur til að halda sameiginlegum rýmum okkar hreinum og skipulögðum. Þetta hljómar eins og frábær áætlun. Saman getum við skapað velkomið umhverfi. Ég spenntur að sjá hvernig smádagleg áreynsla getur leitt til mikils munar. Lexía 10. Félagssamkomur. Það líka aðilar, þar sem fólk stendur bara við og talar, sem getur stundum fundið svolítið óþægilega. Já, ég hef upplifað það. Það getur verið krefjandi þegar það ekki mikið til að taka þátt í öllum. Alveg þar mikilvægt að hafa athafnir eða ísbrjóta til að fá samtalið flæðandi. Ég sammála. Þegar það eru skemmtilegir leikir eða hvatningar auðveldar það fólki að tengjast. Já, og það hjálpar til við að skapa afslappari andrúmsloft sem allir finnast með. Nákvæmlega. Mismunandi búnaður og stíll á þessum samkomum geta einnig vakið samtöl. Það frábær punktur, tíska getur þjónað sem yndislegur ísbrjótur og samtalsbyrjandi. Við skulum hugsa nokkrar hugmyndir fyrir næstu samkomu okkar til að halda hlutunum líflegum og grípandi. Ég alveg fyrir það. Að gera félagslega viðburði skemmtilega lykillinn að því að byggja upp sterk tengsl. Lexía 11. Leiðbeiningar á bókasafnið. Haltu áfram að ganga þar til þú nærð ferðaljósunum, taktu síðan til vinstri. Bókasafnið ætti að vera nálægt. Fékk það. Það gaman að hafa skýrar leiðbeiningar til að auðvelda að finna bókasafnið. Já, að þekkja kennileitin hjálpar mikið, sérstaklega á nýju svæði. Alveg. Ég þakka leiðsögn þína. Það gerir siglingar minna stressandi. Ég fús til að hjálpa. Bókasöfn svo frábæri staði til að skora og finna nýjar auðlindir. Já, ég elska andrúmsloftið á bókasafni. Það svo friðsælt og hvetjandi. Nákvæmlega, við skulum sjá að eyða smá tíma þegar við komum. Örugglega. Ég hlakka til að uppgötva nýjar bækur og efni. Þetta verður frábær leið til að eyða skammdeginu.
Lexía 12, að sigrast á feimni. Sérstaklega varðandi þig finnst mér eins og feimni mín haldi mér aftur í félagslegum aðstæðum. Ég skil þá tilfinningu, margir glíma við feimni, sérstaklega í ókunnugu umhverfi. Já, það getur verið krefjandi að tjá mig þegar ég er feimin eða kvíðin. Alveg, en að viðurkenna það er fyrsta skrefið í átt að sigrast á því. Ég er sammála, ég vil vinna að því að vera opnari og öruggari í samskiptum mínum. Það er frábært markmið. Að æfa félagslega færni í stuðningsumhverfi getur raunverulega hjálpað. Já, og ég held að það gæti auðveldað mér að byrja með litlum hópum. Örugglega, að ýta smám saman á þægindasvæðinu getur leitt til verulegrar vaxtar. Ég þakka stuðninginn þinn. Það fær mig til að vera hvatari til að taka þessi skref. Lexía 13, forstillingar borðspjald. Ég vil frekar gera það á flugvellinum. Mér finnst gaman að hafa harðafrit af borðkassanum mínum í höndum. Það er skiljanlegt. Að hafa líkamlegt eintak getur veitt hugarró meðan á ferðalögum stendur. Já, sérstaklega þar sem tæknin getur stundum brugðist okkur óvænt. Nákvæmlega. Það er alltaf gott að hafa öryggisafrit fyrir tilfelli. Auk þess finnst mér auðveldara að stjórna þegar ég get séð allar upplýsingar flug mínar prentaðar út. Ég er sammála. Það gerir það að verkum að innritun og fara í gegnum öryggi finnst einfaldara. Og mér finnst gaman að athuga smáatriðin ef einhverjar breytingar verða. Já, þetta er klár nálgun. Að vera fyrirbyggjandi hjálpar til við að tryggja sléttari ferðaupplifun. Við skulum passa upp á að skipuleggja flugvallarheimsóknina okkar í samræmi við það við höfum nægan tíma fyrir allt. Lexía 14, teygja og sveigjanleiki. Það er mikilvægt að teygja sig þægilega. Til dæmis ætti heilbrigður einstaklingur að geta snert tærnar án mikilla erfiðleika. Alveg. Sveigjanleiki er lykilþáttur í almennri hæfni og teygja getur raunverulega hjálpað til við það. Já, ég finn að regluleg teygja bætir ekki aðeins sveigjanleika minn heldur kemur einnig í veg fyrir meiðsli á æfingu. Nákvæmlega. Það er ótrúlegt hvernig örfáar mínútur af teygju geta skipt slíku máli í frammistöðu okkar. Og það finnst gott að losa vöðvana eftir langan dag af því að sitja eða vera virkur. Ég er alveg sammála. Teygja er eins og að gefa líkama þínum smá gjöf, leyfa honum að slaka á og jafna sig. Auk þess getur það einnig verið frábær leið til að hreinsa hugann og einbeita sér að öndun Já, sinni. að fella núvitund í teygjur getur aukið upplifunina enn meira. Við skulum gera það að venja að fela teygja í daglegum venjum okkar. Það er svo einfalt en árangursrík æfing. Lexía 15, sveigjanleiki í sjálfstætt starfandi. Freelancing býður upp á mikið frelsi og sveigjanlegt vinnufyrirkomulag, sem er einn stærsta höfða þess. Það er satt. Hæfileikinn til að setja eigin áætlun getur verið ótrúlega valdablandi. Nákvæmlega heldurðu samt að sveigjanleiki fylgi sínum eigin áskorunum. Alveg. Þó að það sé frábært að hafa stjórn á tíma þínum, getur það einnig leitt til erfiðleika við að stjórna jafnvægi milli vinnu og lífs. Já, án skipulags umhverfis getur það verið freistandi að vinna of lítið. Ég er sammála. Að finna þann sæta blett er lykillinn að því að viðhalda framleiðni án þess að brenna út.
Auk þess getur verið áskorun að vera áhugasöm þegar þú ert að vinna að heiman. Já, að búa til hollur vinnusvæði getur raunverulega hjálpað til við að aðskilja vinnu frá persónulegu lífi. Við skulum ganga úr skugga að deila ábendingum með hvert öðru eins og við siglum freelancing heiminum. Lærdómur 16. Að læra af fólki. Þú veist, ég hef lært margt af því að hitta fólk. Hvert kynni færir einstakt sjónarhorn og sögu. Það svo satt. Sérhver manneskja sem við hittum hefur eitthvað að kenna okkur, hvort sem það í gegnum reynslu þeirra eða innsýn. Alveg ég hef átt mörg heillandi samtöl sem hafa opnað mín fyrir ólíkum menningarheimum og hugmyndum. Já, það ótrúlegt hversu fjölbreyttur heimurinn og að hitta fólk frá ýmsum bakgrunni auðgar skilning okkar. Ég elska hvernig hvert samspil getur skorað forsendur okkar og hvatt okkur til að hugsa öðruvísi. Nákvæmlega. Það falleg áminning að við erum öll samtengd, óháð mismun okkar. Og það oft í þessum óvæntu samtölum sem við finnum dýrmætasta lærdóminn. Já, ég tel að það að vera opinn fyrir því að hitta nýtt fólk geti leitt til dásamlegra tækifæra og vináttu. Við skulum gera það að markmiði að leita að fleiri samskiptum og læra af þeim sem í kringum okkur. Lexía 17. Mikilvægi áreiðanleika vörumerkis. Áreiðanleiki vörumerkis skiptir sköpum til að byggja upp langtímasambönd við viðskiptavini. Endilega geta neytendur auðveldlega komið auga á óeinlægni og eru fljótir að aftengja sig. Ekta vörumerki hljóma dýpra með áhorfendum sínum og hlúa að hólustu. Já, að vera trúr gildi þínu og verkefni skapar traust og tengingu. Að auki eykur áreiðanleika að deila raunverulegum sögum ferð vörumerkisins. Það satt, gagnsæi áskoranir og árangur gerir vörumerki relatabla. Að taka þátt í viðskiptavinum heiðarlega, sérstaklega í kreppum, styrkir áreiðanleika. Nákvæmlega sýnir það að vörumerkið metur opin og heiðarleg samskipti. Á endanum getur áreiðanleiki aðgreint vörumerki á samkeppnismarkaði. Lexía 18. Helgaráætlanir. Nýlega hugsaði ég að fara í smá ævintýri. Viltu koma með mér? Það hljómar frábærlega. Ég alltaf til í ævintýri. Hvað hefur þú í huga? Hvað með þennan sunnudag við gætum skoða nýja gönguleið og notið ferska loftsins? Það hljómar fullkomlega. Ég elska að vera úti og upplifa náttúruna. Já, og við getum pakkað lautarferð til að njóta þegar við komum á fallegan stað. Ég elska þessa hugmynd. Það bætir góðri snertingu við daginn og gerir hann enn skemmtilegri. Auk þess mun það gefa okkur tækifæri til að ná í og búa til nokkrar yndislegar minningar saman. Alveg, ég get ekki beðið eftir að sjá hvaða fallega staði við munum uppgötva á leiðinni. Við skulum skipuleggja smáatriðin og ganga úr skugga að við séum bæði undirbúin fyrir frábæran dag. Lexía 19. Söguleg kennileiti. Einhverjar tillögur söguleg kennileiti til að heimsækja á ferðalagi. Hvað með Eiffelturnin í Frakklandi? Það tákn sögu og menningu. Það frábær kostur. Arkitektúr þess hrífandi og það á sér svo ríka sögu. Alveg, auk þess útsýnið frá toppnum einfaldlega ótrúlegt.
Mig hefur alltaf langað til að upplifa það, augnablik að sjá París ofan frá. Það er nauðsynlegt fyrir alla sem heimsækja borgina, engin vafi á því. Ég elska hvernig kennileiti eins og þetta tengja okkur við fortíðina meðan ég hluti á núinu. Já, og það er heillandi að læra sögurnar á bak við þær. Ég get ekki beðið eftir að skoða fleiri sögustaði á ferðalögum okkar saman. Lexía 20, hagkvæm húsgögn. Hefur þú einhvern tíma tekið eftir því hvernig símar húsgagnaverslanir bjóða upp á svona einstaka stykki á furðu viðráðanlegu verði? Alveg. Það er heillandi hvernig þú getur fundið einnafagóður atriði sem bæta karakter á heimilið þitt án þess að brjóta bankann. Hætt, ég hugsa oft hvernig þessar sérstöku finnur geta umbreytt venjulegu herbergi í hvað sannarlega persónulegt og boðlegt. Nákvæmlega. Auk þess getur versla húsgögn verið ævintýri, sérstaklega þegar þú hneykslast á falin gem sem engin annar hefur. Ég er sammála það næstum eins og fjársjóður veiði, þar sem hvert stykki segir sína eigin sögu og færir einstakt við í rýmið þitt. Og það besta er að þú þarft ekki að fórna gæðum fyrir hagkvæmni. Margar verslanir bjóða upp á frábært handverk á sanngjörnu verði. Það satt, það hressandi að sjá fleiri valkosti, bóri sem koma til við mismunandi smekk og fjárveitinga. Já, það auðveldar öllum að búa til fallegt vistarými sem endurspeglar stíl þeirra. Auk þess getur það að geta blandað saman og passa mismunandi stíl leitt til nokkra virkilega skapandi og töfrandi innréttinga. Lexía 21, áreiðanleiki skiptir máli. Þú veist, stundum svo mikilvægt að einbeita sér bara að því að vera ekta og njóta hverrar stundar, heldurðu ekki? Örugglega. Það er eitthvað svo frelsandi við að faðma hver þú raunverulega ert án þess að hafa áhyggjur af skoðunum annara. Hætt, þegar við leyfum okkur að vera ósvíkin opnast að heim möguleika og tengsla við aðra. Nákvæmlega. Það er hressandi að eiga samtöl sem flæða náttúrulega þegar þú ert að vera satt við sjálfan þig. Og það leiðir oft til dýpri sambanda, þar sem fólk kann að meta þig fyrir hver þú sannarlega ert. Já, það er ótrúlegt hvernig áreiðanleiki getur skapað öruggt rými fyrir alla til að tjá sig frjálslega. Auk þess, þegar við erum ósvíkin, hvetjum við aðra til að gera það sama sem getur leitt til jákvæðra umhverfis Alveg. heild. Það er vinna ástand þar sem allir njóta góðs af heiðarleika og hreinskilni. Svo satt, við skulum halda áfram að hvetja hvert annað til að farma okkar ekta sjálf. Lexía 22, að finna rólega staðinn þinn. Hefur þú einhvern tíma hugsað hvernig stundum besti staðurinn til að slaka á eigin herbergi eða rólegur hluti húsins? Alveg. Það er ótrúlegt hvernig einfalt rými getur orðið þinn persónulegur helgidómur þegar þú þarft einhver tíma til að vinda ofan á. Hætt, ég finn að það að hafa tilnefndan rólegan stað hjálpar mér virkilega að endurflara og velta fyrir mér deginum mínum. Nákvæmlega. Hvort sem það er notalegt horn við gluggann eða þægilegur stóll í horni, þá geta þessir blettir unnið kraftaverk. Það eins og að búa til þinn eigin litla heimfar sem þú getur flúið óreiðu daglegs líf. Og þegar þú finnur þann friðsæla stað getur þú sannarlega einbeitt þér að því sem gerir þig hamingjusaman eða innblástur. Já, og það oft á þessum augnablikum einveru sem þú uppgötvar nýjar hugmyndir eða lausnir á vandamálum. Alveg. Það er nauðsynlegt að útbúa þann tíma fyrir okkur sjálf innan atvinnu lífsins.
Svo satt, við skulum gera það enda á þykja vænt þessar rólegu stundir og finna gleði í persónulegum slippum okkar. Lexía 23 að koma á fót hlutverkum. Þú veist, það lykilatriði að koma skýrum hlutverkum og ábyrgð í hvaða verkefni eða sambandi sem finnst þér ekki? Örugglega. Þegar allir þekkja sinn þátt skapar það sléttari vinnuflæði og hjálpar til við að forðast misskilning. Hætt, þetta snýst allt að skapa ábyrgðartilfinningu sem gagnast öllum hópnum. Nákvæmlega. Skýr hlutverk ekki aðeins auka skilvirkni, en einnig leyfa hverjum einstaklingi að skína í styrkleika sínum. Og það hlúir að tilfinningu fyrir teymisvinnu. Þar sem allir finnast metnir og viðurkenndir fyrir sitt framlag. Já, þegar hlutverk eru skilgreind gerir það ráð fyrir betri samskiptum og samvinnu meðal liðsmanna. Alveg auk þess lágmarkar það rugl og hjálpar til við að halda öll á sömu síðu, sem nauðsynlegt til að ná árangri. Nákvæmlega. Það styrkjandi að vita hvað þú ert ábyrgur fyrir og hvernig þú getur lagt sitt af mörkum til stærri myndarinnar. Svo satt, við skulum alltaf muna að eiga opinskátt samskipti hlutverk okkar til að tryggja að við séum öll takk. Lexía 24 stafræn aðgangur. Hefur þú íhugað hvernig við ættum að nýta stafræna vettvang til að ná árangri í heiminum í dag? Alveg. Stafræna landslagið býður upp á svo mörg tækifæri til að tengjast breiðari áhorfendum en nokkru sinni fyrr. Hætt. Það heillandi hvernig samfélagsmiðlar og netinu geta hjálpað okkur að deila skilaboðum okkar áhrifaríkari hátt. Nákvæmlega. Að taka þátt með fólki í gegnum þessa vettvang getur skapað þýðingarmikil tengsl og aukið svið okkar. Og fegurðin í því sú að við getum sniðið efni okkar til að hljóma mismunandi áhorfendur og gera það áhrifameiri. Já, þetta snýst allt að skilja áhorfendur okkar og skila því sem þeir vilja sannarlega sjá og heyra. Alveg auk þess gerir stafræn útfærsla kleift að fá endurgjöf í rauntíma sem getur hjálpað okkur að bæta aðferðir okkar. Nákvæmlega. Það kraftmikil leið til að eiga samskipti, þar sem við getum aðlagað okkur og þróast út frá viðbrögðum áhorfenda. Svo satt, við skulum farma kraft stafræna vettvangs til að auka viðleitni okkar og skapa varanlegar birtingar. Lexía 25 fjarvinnustillingar. Þú veist, að vinna lítillega getur þokað línurnar milli persónulegs og atvinnulífs, sem gerir það nauðsynlegt að setja mörk. Alveg. Það auðvelt að finna sjálfan þig að vinna seint fram á kvöld ef þú setur ekki skýr mörk. Hætt, ég hugsa oft hvernig það að hafa tilnefnt vinnusvæði getur hjálpað til við að viðhalda þeim aðskilnaði. Nákvæmlega. Þegar þú býrð til ákveðið svæði fyrir vinnu, undirbýr það þig andlega fyrir framleiðni án truflana heima. Og að hafa stillklukkustundir getur hjálpað þér að skipta yfir í persónulegan tíma þinn snurðulaust. Já, þetta snýst allt að finna það jafnvægi milli þess að vinna og njóta persónulegs lífs þíns. Svo satt, og þar sem fjarvinna verður algengari mikilvægt að forgangsraða velferð að. Alveg. Við skulum skuldbinda okkur til að skapa heilbrigð mörk sem gera okkur kleift að dafna bæði í vinnunni og heima. Já, hér að finna hið fullkomna jafnvægi í fjarvinnulíf okkar. Lexía 26 að gefa tilbaka. Þú veist, það virkilega gaman að gefa tilbaka og hjálpa þeim sem þurfa,
Mér finnst á sama hátt að það sé win-win fyrir Alveg, alla sem það er taka eitthvað þátt. ótrúlega fullnægjandi við að leggja sitt af mörkum til málstaðar sem er meiri en við sjálf. Hætt, það gagnast ekki aðeins þeim sem við hjálpum heldur auðgar líka á eigið líf á óvæntan hátt. Nákvæmlega, sjálfboðaliðastarf eða styðja góðgerðastarf getur skapað tilfinningu fyrir samfélagi og tengingu. Og það hvetur oft aðra til að taka þátt í, skapa gára ári góðvild og stuðnings. Svo satt, það er ótrúlegt hversu litlar gjafmildi geta leitt til verulegra breytinga á lífi fólks. Já, og það minnir okkur á mikilvægi samkennd og samúðar í daglegum samskiptum okkar. Alveg, við skulum halda áfram að leita eftir tækifærum til að gefa tilbaka og gera jákvæð áhrif saman. Hér til framtíðar uppfull af góðvild og örlæti. Lexía 27, fagleg sjónarmið. Ég fegin að heyra að það hlýtur að hafa létt vinnuálag þitt verulega síðan þú byrjaðir að framselja verkefni á áhrifaríkari hátt. Alveg, það er ótrúlegt hversu miklu viðráðanlegra allt líður þegar maður deilir ábyrgð með liðinu. Ég get aðeins ímynda mér hvernig það hlýtur að hjálpa til við að viðhalda jafnvægi milli vinnu og einkalífs. Já, það gerir mér virkilega kleift að einbeita mér að mikilvægari þáttum starfs míns án þess að líða ofviða. Og það verður líka að bæta heildarframleiðni liðsins, ekki satt? Örugglega, þegar allir draga saman uppfyllum við ekki aðeins tímamörk okkar heldur förum oft yfir væntingar. Það frábært. Hefur þú tekið eftir einhverjum sérstökum breytingum á gangverki liðsins síðan þú hefur innleitt þessa nálgun? Já, það hefur orðið mikil aukning í samstarfi og samskiptum, sem er ómetanlegt á vinnustað. Það hljómar eins og fullkomið umhverfi fyrir sköpun og nýsköpun til að blómstra. Lexía 28, að efla þekkingu. Hverjir eru nokkrir kostir frekari rannsókna á þínu sviði sem þú hefur uppgötvað í gegnum tíðina? Einn verulegur ávinningur er tækifærið til að dýpka skilning minn á flóknum hugtökum sem skipta sköpum fyrir starfsvöxt minn. Það fullkomlega skynsamlegt. Þar sem að öðlast sterkari fræðilegan grunn getur aukið hagnýtafærni þína gífurlega. Nákvæmlega. Enn fremur opnar endurmenntun oft dyr fyrir netmöguleika með fagfólki sem deila svipuðum áhugamálum. Netkerfi ómetanlegt. Það getur leitt til samstarfs og jafnvel leiðbeininga sem geta mótað starfsbrautina. Já, og við skulum ekki gleyma því að frekari rannsóknir veita oft aðgang að nýjustu rannsóknum og þróun á þessu sviði. Að vera í færð með núverandi þróun hlýtur að vera ótrúlega gagnleg, sérstaklega í hraðþróaðri iðnaði. Það er sannarlega. Að auki getur það að stunda framhaldsnám leitt til fleiri atvinnutækifæra og hugsanlega hærri launa. Þetta hljómar eins og vinna ástand. Hefur þú hugsað einhverjar sérstakar áætlanir fyrir frekari menntun þína? Lexía 29, fjármálaáskoranir. Það virðist sem margir atburðir eiga í vandræðum með að brjóta jafnvel, sérstaklega þegar þú telur fjárhagslega skuldir sem fellur til á leikinu. Já, mest alræmt í leikjum sumarsins var það alveg skelfilegt hvernig útgjöldin stóraukust umfram það sem gert var ráð fyrir. Það furðulegt til umhugsunar hvernig sumir skipuleggjendur vanmeta kostnaðinn sem felst í því að hýsa svona stóru burði. Nákvæmlega. Með innviðum, öryggi og gistingu íþróttamanna getur fjárhagsbyrðin orðið yfirgnæfandi mjög fljótt.
Og þegar miðsala stenst ekki væntingar eykur þar aðeins ástandið og skilur skipuleggjendur í erfiðum stað. Satt að segja, og það vekur spurningar sjálfbærni þess að hýsa framtíðarleiki ef fjárhagslegt tap heldur áfram að vera stefna. Hefur þú tekið eftir einhverjum breytingum á því hvernig borgir skipuleggja þessa atburði til að draga úr slíkri áhættu áfram? Já, margir eru nú að einbeita sér að langtíma arfleifum til að tryggja að þeir hagnast efnahagslega jafnvel eftir að leikinum lýkur. Það hljómar eins og klár nálgun, þar sem það gerir þeim kleift að nýta viðburðinn til framtíðar ferðaþjónustu, samfélagsþróunar. Lexía 30, menningartengingar. Hann nýtur þess virkilega að borða hádegismat með vinum mínum og með því við tökum hann þátt í samtölum heimalandið hans. Það hljómar heillandi. Það er alltaf auðgandi að heyra milliliðalaust sögur mismunandi menningarheima og hefðir. Nákvæmlega hann svarar spurningum okkar af þvílíkum eldmóði og það lífir reynslu hans í raun til lífs fyrir okkur. Ég veðja að það gerir fyrir nokkrum líflegum umræðum, sérstaklega þegar þú bera saman reynslu þína við hans. Algerlega okkur kleift að læra meira bakgrunn hans en einnig deila eigin sjónarmiðum okkar. Og maturinn hlýtur að vera frábær samtal ræsir líka, sérstaklega ef þú ert að prófa rétti úr menningu hans. Já, það bætir aukalag á nýju við máltíðina sem gerir hana bæði ljúffenga og fræðandi. Ég elska hvernig matur getur brúað menningareiður og hlúað að skilningi meðal vina. Nákvæmlega það dásamleg leið til að fagna fjölbreytileikanum en byggja upp sterk vináttu.